Free lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi, tơ anai kâo mơ̆ tơlơi čang ih ƀuh biă kơ tơlơi hơdip anăk Đêga drei, mă tơlơi djŏ kơ tơlơi hơdip anăk Đêga drei. Snăn kơ ih ƀuh, amĭ ama ih jăk hĭn, mă dah pô mkăn jăk hĭn. Tui si kâo ƀuh anai amĭ ama drei jăk hĭn kơ pô mkăn. Si ngă kâo tui laĭ snăn. Ih ƀuh yơh. Pô mkăn si lĕ pô mkăn. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Thŭn 1975. Hrơi 3 mlan 10. Hrơi 10 mlan 3 gơ̆. Thŭn 1975. Ñu nao blah wang ti krĭng ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên anŭn. Truh kơ hrơi 30 mlan 4. Thŭn 1975. Ñu mâo tơlơi hơ̆k mơak. Ñu laĭ mâo tơlơi dưi laih, mă laih lŏn ala drei. Lŏn ala drei djŏ điêt ôh lŏn ala drei. 54 mét vuông, 54.000 mét vuông. 54.000 mét vuông so sánh Hà Nội là 16 lần, so sánh thành phố Hồ Chí Minh là 26 lần. Yuan laĭ. Snăn yơh, ih rơnŭk anăn drei ƀuh. Čư̆ sang krăm tâo lĕ ia drei si ngă. Kơmô, hlô mơnơ̆ng drei kơmô, čim khan drei kơmô, ia drei kơmô. Anai si ngă. Rai jih. Ñu phă pơrai jih. Thậm chí ñu khai thác ñu pia bô xít, khai thác ñu pia anŭn đá quý, khai thác ñu pia anŭn lu mơnơ̆ng ta. Snăn kâo lăng anai amĭ ama drei yôm hĭn kơ pô mkăn. Mă dah amĭ ama drei jăk hĭn kơ pô mkăn. Snăn ih ka tŭm dŏ ôh hăng arăng, ih ka thâo ôh. Ih dŏ tŭm arăng ih thâo yơh. Drei anai msĕ si rin amĭ rin ama. Msĕ si anăk Đê mơi pia anŭn, krĭng kơ Phú Yên mơi pia anŭn. Djai amĭ djai ama. Anăk rin, rin amĭ rin ama. Anai anăk Đê pia anŭn djai amĭ bra djai ama ƀơ̆t. Si ngă djai amĭ bra djai ama ƀơ̆t. Djai amĭ anŭn. Anăk Đêga drei anŭn. Djuai kơtơ̆ng kơ amĭ. Jing anak bra, đuaĭ yơh jing. Dŏ kơ hlŭn dŏ mơnă arăng, dŏ kơ hlŭn čik kuai lă čik, čik kuai arăng dŏ arăng. Pơ djai ama anŭn. Ñu dŏ kơ amĭ. Ƀiădah ama yơh pô čik bruă ngă ama. Pô kŏ sang. Snăn yơh anai hĭn. Drei mâo laih amĭ. Ƀiădah ama drei ka mâo. Si ngă amĭ. Drei mâo laih lŏn. Lŏn drei mâo laih. Ƀiădah pô kiă kriê ƀu mâo ôh jing, pô mkăn jing. Ngă dŏ kiă kriê lŏn drei. Hlơi pô mkăn, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam 50 thŭn êgao laih. Snăn yơh. Ñu dŏ rông drei ih mĭn dah. Ñu dŏ xây dựng ih mĭn dah. Ñu dŏ mjing ih mĭn dah, mơ̆ djŏ ôh. Ñu mjing, ñu đầu tư, ñu pia anŭn Jam mơnơ̆ng ta ñu ngă ti krah Tây Nguyên ñu mjing kơ djuai ana ñu đôč. Msĕ si êlan Hồ Chí Minh đoạn tránh phía Đông. Ñu mjing êlan anŭn čang brơi djuai ana ñu rô, blư̆ mơnia. Laih anŭn ñu kăp thu prăk biang. Ih ƀuh mơ̆ hă, anăk Đêga drei rô hă. Rô đĕt rô mơ̆, rô mơ̆ đĭ dêh đa, đĭ dêh kông nông, čang mơ̆ dêh ñu pia xe bán tải, ñu pia xe khách, mơ̆ mâo ôh. Nao ñu pia anŭn Nam Bắc mơ̆ mâo ôh. Snăn yơh. Drei ênguôt snăk. Anŭn anai hmei tơ anai mơ̆ mâo mdei ôh, tơlơi blŭ đĭ, kơ tơlơi Yuan tơjuă ngă sat. Ƀing ih mơ̆ anŭn ƀu thâo ôh. Ih ƀu thâo, ih hơdip mơ̆ ih ƀu thâo. Tơdah ih thâo, ih cũng không làm gì được. Yuan pia, ih không làm gì được. Tại sao không làm gì được? Tại vì ih dŏ tơ plă ngăn ñu. Pơ ƀing mơ̆ dŏ tơ plă ngăn ñu, đuaĭ hrơi Thái Lan, đuaĭ nao čar Mi. Ăt huĭ lĕ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆, ăt huĭ lĕ mơ̆. Sĭt lĕ huĭ. Huĭ kơ tơk săm nă war, huĭ ñu mdjai. Ƀiădah si ngă. Ih hơdip hlŏng lar. Ti anăp drei anŭn tơlơi ruă duam. Tơlơi djai dŏ kơ̆n drei. Tui si ñu čih hlăm Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 90, êlan 10. Đa đa 60 thŭn, đa 70 thŭn, đa 30 thŭn. Laih anŭn djai. Pơ ñu čih Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 146 êlan 4 anŭn. Ñu laĭ drei djai. Klang kơđeh ñu pia anŭn. Rah drei sang rai hăng lŏn. Ngăt wa drei đĭ hlăm adai. Hlăm čih hrơi anŭn jing čih jang drei bruă drei ngă jing čih. Snăn ih jai drei dŏ hơdip anai, ayŏng amai adơi, ih jai drei dŏ sa pral anai, ih jai drei dŏ mơ̆ ai anai, drei mơgôp hăn yua mơgôp hăn xây dựng Đêga drei. Ayŏng thư Đêga drei. Kơsem lăng bĕ tơlơi hơdip kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu nao tơ anŭn đầu tư, ñu nao tơ anŭn ñu pia kŏ mjing, ñu nao tơ anŭn ñu pla keo, ñu nao tơ anŭn xây dựng anai adih. Ñu xây dựng kơ ñu pô đôč, mơ̆ brơi ôh anăk Đêga drei ôh. Hlăm čih anăk Đêga drei mơ̆ mâo anŏ ñu pia anŭn khu vui chơi giải trí ôh. Yuan sa ai. Snăn yơh ayŏng amai adơi ah. Amĭ ama drei yôm jăk hĭn kơ pô mkăn. Pô mkăn amâo mâo jăk ôh, amâo mâo yôm ôh. Pô mkăn msĕ si drei djai amĭ djai ama leh dôk mbĭt hăng arăng. Jăk arăng brei ƀơ̆ng mnơ̆ng, ƀu jăk ôh arăng amâo brei ôh. Snăn yơh. Ñu nao hưn dah anăn lĕ kâo ñu djir. Ti čar tač êngao dih msĕ si ñu pia Võ Văn Thưởng dŏ mô̆ ñu. Srăt kơ čih ñu dŭm 400 triệu. Srăt klei ñu mô̆ ñu ƀăt dŭm 400 triệu. Ñu nao ti iâu kâo dŏ ngôn Oria anăn dŭm. Leh wĭt ñu dŭm thâo ao ñu brei čĕp anak ñu, ñu đầu tư xây dựng kơ Yuăn ñu Đêga drei mâo. Ñu xóa nhà tạm dŭm mâo 60 triệu thôi. 60 triệu anăn dŭm. Ih bỏ 100 triệu lŏ, ih thành mă boh sa boh sang. Phát sinh lŏ. Cuối cùng ñu nao anăn ñu đóng hĕ mác, tui ñu pia mác tŏ anăn, mác xóa nhà tạm ñu pia anăn, mác anăn. Ta cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước yơh, thế. Đã tạo điều kiện công ăn việc làm hay là tạo tiền cho gia đình tôi một căn nhà để chúng tôi để ổn định đi làm ăn. Kăt mâo prăk drei tơm anăn rơtuh triệu. Leh anăn drei nao vay, leh ngân hàng leh thế chấp prăk sổ đỏ anăn, leh anăn. Tơdah amâo mâo hrơi drei sơngă, ñu mă ƀĭt sang ƀu mnêč. Ñu trút mâo mơh, ñu thăk mâo mơh. Snăn amĭ ama drei jăk hĭn. Si amĭ ama kâo jơlah jăn. Tơdah đe drei rông dăng đe drei jăk hĭn đầu tư Đêga drei. Snăn yơh anei hĭn kơ pul msĕ si ti čar Mi, msĕ si kơ ƀuh Central Highland kơ pul phung Y Duen, Y Duen anăn. Đấu tranh mă ai, čang brei Đêga drei kơtlaih hlŭn jung dơ̆n hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah Đêga drei ƀu mâo ủng hộ ôh. Ủng hộ Y Yuăn. Ih lăng wĕ. Hlăm Yôhan, dêč 10, êlan 10. Ñu hriê. Phung klĕ ñu hriê, ñu čang klĕ, ñu pơdjai leh bi rai. Ih lăng tơ thŭn 1975, dŭm rơtuh ƀâo dŏ Đêga ta djai. Pơk sang dŏ Đêga, dŭm rơtuh boh sang, dŭm ƀâo boh sang rai. Lŏn ala dăp ngư drei anei sĭt dôk jăk hĕ rai. Tơdah anăn đe drei yơh, lŏn Đêga drei amâo mâo ôh, amâo mâo ñu pia tàn phá arăng anăn ôh. Kyâo mtâo drei amâo mâo rai arăng anăn ôh, lŏn ala drei amâo mâo jih snăn ôh. Snăn ih blŏk kơdơr wĕ, ih mdih wĕ, ih đăm pĭt nanao ôh. Ih tơdah đến lúc rồi, Yuăn lač, đến lúc rồi. Đến lúc chúng ta cần phải ñu pia anăn, nói lên sự thật rồi. Công lý là gì? Chân lý là gì? Ñu pia anăn lẽ thật là gì? Snăn yơh ayŏng adei, ih ƀu sŏng lač ôh klei sĭt nik, ih huĭ kơ djai. Si kă hmei anei hrơi dôk tơ Thái Lan, hmei amâo huĭ djai ôh hmei hă. Hmei blŭ amâo huĭ djai hŏ. Brei mdih anăn hrơi 13 mlan 3 thŭn 2025 mdih anăn. Y Lương dua ñu A Trung nao ti anôk sang mnă ti Thái anei IDC anei ñu êmuh duah. Ih ƀuh mă thâo mă Sơn hă, mă Lư hă. Si klei ñu čang êmuh anăn, ñu brei kua kơ hmei hă. Amâo djŏ ôh, ñu êmuh anăn ñu duah hmei. Klei mnêč ñu, ñu čang mă hmei ƀơi Việt Nam dih. Čang djai hmei. Yua dah hmei dôk tơ anei hmei blŭ đĭ kơ klei čih čang kơnuk kơna ngă. Ƀiădah ñu amâo dưi brei ôh, Yuăn ñu ngă tơ anei. Ñu brei đe drei, ñu pia gậy ông đập lưng ông ih ƀuh. Snăn Đêga ala dăp ngư drei ƀu thâo săng ôh. Ih brei thâo săng ƀiă. Klei hmei ngă anei. Hmei ngă anei djŏ kơ hmei ôh, hmei blŭ anei djŏ kơ hmei ôh. Hmei blŭ anei čang mâo klei ih dih mâo klei hdĭp mda. Čang mâo klei tăp mđơr. Công bằng. Snăn yơh ayŏng amai adei ƀuôn sang drei anăn. Hiểu lầm Yuăn pia. Lač hmei ngă YouTube anei dih, blŭ snei blŭ dih, amâo djŏ ôh klei blŭ anăn kơnuk kơna jăk. Amâo mâo jăk ôh. Hlăm hdruôm hră, hlăm hdruôm hră mơ̆ dah hlăm klei Yuăn ñu lač. Không có người cha nào mà không yêu thương con cái mình. Anei cha dượng hăng cha ruột. Cha ruột tốt hơn cha dượng. Cha dượng ñu dôk amĭ drei anăn, ama mneh ñu dôk amĭ drei anăn. Ñu čang chiếm, ñu pia amĭ drei đôč. Čang đih amĭ drei đôč. Tal sa pĕl tal dua. Kâo čang lač ñu čang, ñu khăp drei, ñu čang mă lŏn drei đôč. Ñu ƀu čang ôh ƀuôn sang drei Đêga drei. Mục đích ñu čang ñu pia ñu diệt chủng, ñu pia diệt chủng Đêga drei. Ƀiădah ênuk anei amâo dưi diệt chủng ôh. Yua dah mâo Aê Diê. Snăn yơh, ñu lač drei anak ƀuôn sang ñu. Anak ƀuôn sang ñu anei công bằng drei. Ñu dôk ñu công bằng drei. Anôk Đêga drei mâo anôk khu vui chơi giải trí hă. Anak Đêga drei ñu mâo đầu tư hă. Cơ sở hạ tầng hă. Xây dựng hă. Mă anak Đêga drei mâo mơ̆ hă. Ñu đầu tư brei ñu pia ñu chuyển đổi cây trồng vật nuôi leh anăn mtô mblang anak Đêga drei ngă ƀơ̆ng huă leh anăn brei păn prăk drei đầu tư ñu pia mdrŏng sah mâo mơ̆, amâo mâo Yuăn ñu đôč. Snăn yơh. Đêga ala dăp ngư drei. Hơi. Brei ih thâo săng klei anăn. Ih lač mâo asei huă čăm ƀơ̆ng ih anei lač mơak lĕ ih. Ih dlăng ĕ. Dôk dlông dôk. Yang hruê dôk dlông. Anak ih, čô ih, čĕ ih, krĕ kra ih. Dôk dŭm ênuk lŏ. Ênuk ih. Mơak. Rơnŭk ană em ak ƀing rơnŭk čô čĕ krĕ krai hrơi adih. Ih lăng wơ̆t hrơi adih. Yuan pia hy sinh đời bố không có đời con, như là 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người. Nhưng mà đời cha ăn mặn Yuan là đời con sẽ khát nước. Chắc chắn. Tơlơi mơi ngă anai anŭn, djơ̆ mơi ngă kơ mơi pô, mơi ngă mơi blŭ anai čang brơi ƀôn sang drơi lăng. Brơi ih hơdip hăng Yuan. Ih lăng mơ̆ng thŭn 1975, ih lâo dih, ih adai anai, sĭt ñu či. Kyâo pơtâo drơi sĭt ñu hmâo. Dŏ hrŏm mơ̆ hă. Čim kan drơi dŏ hrŏm mơ̆, ia drơi hrŏm mơ̆, hmam drơi hrŏm mơ̆. Snăn drơi ƀuh. Ama amĭ drơi yôm hĭn pô mkăn. Hlơi pô mkăn. Ih thâo yơh anŏ tơlơi kâo čơlah. Snăn ơ jih jang ƀôn sang. Brơi ih thâo săng tơlơi hơdip anăk Đêga ala dăp ngư hăng Yuan. Cộng sản anai, cộng sản mơ̆ hmâo jăk mơ̆ siam ôh, cộng sản ñu plư. Ñu blŭ mơthê, ñu ngă mơthê ayŏng amai adơi. Snăn anai jing mơ̆ng jih laih kâo bơni laĭ jăk lu Ơi Adai dŏ mĭt lăm jih jang adơi.